Lebuh aku nyembah Nuan, Roh Nuan bekereja. Lebuh aku muji Nuan, Nuan bediri atas semua puji. Lebuh aku nyembah Nuan, Roh Nuan bekereja. Lebuh aku muji Nuan, Nuan bediri atas semua puji. Ku ngangkat atiku, Ku merening pengudus Nuan. Lebuh ku nyembah, ku muji Nuan, Ku ngasai ke penatai Nuan Tuhan. Lebuh aku nyembah Nuan, Roh Nuan bekereja. Lebuh aku muji Nuan, Nuan bediri atas semua puji. Ku ngangkat atiku, Ku merening pengudus Nuan. Lebuh ku nyembah, ku muji Nuan, Ku ngasai ke penatai Nuan Tuhan. Ku ngasai ke penatai Nuan Tuhan. Shalom, selamat pagi menyadi dalam Jesus Kristus. Enggau tu semua puji basa semina ba Tuhan kitai iya nya Jesus Kristus siku aja. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, aku ngelaluka bala kitai semua ti bisi enggau kitai sembahyang ngena chara online baka ke pagi tu ya. Ngelaluka menyadi kitai ke ba Saint Peter Kulai Johor, ngelaluka bala menyadi kitai Saint David Sungai Udang Melaka, lalu kitai ngelaluka bala menyadi kitai ba Mentakab Anglican Centre, lalu enda tinggal mega ngagai bala menyadi kitai ke bisi enggau kitai online pagi tu. Iya nya ba PDAC Port Dickson. Ngagai bala menyadi kitai ti arau, selamat pagi lalu sereta mega ngagai bala menyadi kitai ke bisi enggau kitai iya ba Kemaman, Saint Joseph Kemaman, kitai meri sida selamat pagi. Ngagai raban gerija kitai ba Saint Mary enggau ACAC enggau sereta mega semua alumni gerija kitai ba Saint Mary enggau tu kami ngelaluka penatai kitai semua baka ke pagi tu. Bala menyadi dalam Jesus Kristus sebedau kitai nerus ke sembahyang pagi kitai pagi tu aku ka ngulu kitai dalam sampi. Semua puji basa semina ba nuan siku aja iya Tuhan ti Jesus Kristus. Nya alai Tuhan kami terima kasih ke pemanah nuan ke penelap nuan ke pagi tu nuan matak kami tama kitu datai begumpuru sembahyang chara online. Nya alai Tuhan, kami besampi ba jari Nuan Temadu Kudus, Roh Kudus Nuan besereta enggau kami, laban Nuan meh Immanuel, iya nya Tuhan kami, lalu Nuan meh Triniti, tiga ti dalam satu. Nya alai, Nuan udah suh pengidup Nuan ngagai kami, Tuhan Jesus. Secara roh Tuhan nuan datai beserta enggau kami ke pagi tu. Berekatka Reverend John Layang lagi Tuhan Jesus ti deka mai jaku ti datai ari nuan, mesej ti datai ari nuan. Kena iya Tuhan Jesus nyadika nembiak nuan Tuhan Jesus ngambika mesej nya datai ngagai tiap-tiap iku kami ke pagi tu. Nya alai kami nyerahka servis kami ke pagi tu ba jari nuan ti madu kudus di dalam nama anak nuan Jesus Kristus kitai semua udah besampi. Amen. Bala menyadi, ya, jaku pemun kitai ke pagi tu iya nya ti diambi 1 Peter bagi 4 ayat 19. Nya alai, awakka orang kena perinsa ari peneka Yahweh, nyerahka diri ngagai Yahweh ti tetap ati lalu awakka sida majak ngereja kereja ti badas. Aram kitai sama macha mulia. Muliaka Yahweh dalam endur ti madu tinggi. Selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Apai Raja Serega, Yahweh ti Madu Bekuasa ti Apai semua, kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih aso Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, Tuhan Anak Domba Apai, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti pemadu tinggi. Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Amen. Bala menyadi, lalu sampi ti udah diletak ke minggu tu iya nya sampi iya nya minggu ti ke-10 udah Trinity. Aram kitai sama-sama besampi. Kami minta Tuhan enggau pengasih dingaka sembiang nembiak Nuan ti baruh ati. Asuh sida minta utai ti dikerinduka Nuan ngambika sida tau bulih utai ti dipinta sida. Ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus ti endang Petara siku, ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Bala menyadi, diatu kitai sama diau jenuh lalu kitai ninga Tuhan ti bejaku. Shalom selamat pagi. Bacha kitai pagi tu diambi ari Penyanggup Lama ari bup Jaku Dalam bab 11 ayat 19 sampai 31. Ayat 19. Barang sapa keras deka ngereja utai ti ngena, deka idup, tang barang sapa majak ngereja utai ti salah deka mati. Tuhan begedi ke orang ke jai runding, tang rindu ke orang ke ngereja utai ti ngena. Orang ke jai tetap deka diukum, tang orang ke lurus enda diukum. Ba indu ke enda nemu berunding, pemajik iya baka tijing emas ba emas ti ba junggur babi. Utai di utai ti dikinginka orang ke menyana seruran mai penguntung. Lebuh orang ke jai bulih utai ti dikinginka sida, semua orang pedis ati magang. Orang siku meri enggau ati ti gerah mudah tang iya nyadi lebih agi kaya. Siku ti bukai rangka tang seruran suntuk. Orang ke meri enggau ati ti gerah mudah deka nyadi kaya raja. Orang ke nulung orang bukai deka bulih tulung ari orang. Orang nyumpah orang ke besimpanka gandum nganti rega gandum niki, tang orang muji orang ke nyual gandum. Enti juluk ati nuan manah, nuan deka dibasa orang, tang enti nuan ngiga pengachau, nuan deka bulih pengachau. Orang ke manggai kediri ba pengaya deka labuh baka daun lebuh musin ruruh, tang orang ke lurus deka galak baka daun lebuh musin panas. Orang ke nusahka diri sebilik deka abis semua utai. Orang ke beli deka seruran nyadi kuli orang ke pintar. Pengelurus deka meri pengidup, tang pemangah deka muai pengidup. Ayat 31. Orang ke menyana deka bulih upah di dunya tu, nya alai kita patut nemu, orang ke jai sereta bedosa deka diukum. Tu jaku Tuhan. Bacha Mazmur pagi tu diambi ari bab 31 ayat 1 ngagai 5. Sampi mangaika pengarap ba Yahweh. Aku datai ngagai Nuan, O Tuhan minta Nuan nyaga aku. Anang nejuka aku alah, Nuan endang Yahweh ti lurus. Aku besampi minta Nuan ngelepaska aku. Dingaka aku lalu selamatka sida diatu. Awakka aku ngenduh ba Nuan lalu ngelindung aku. Penyaga ke ngelepaska aku. Nuan nyadi endur alai aku ngenduh, nyadika penyaga aku. Iring lalu uluka aku munyi ti udah disemaya Nuan. Jaga meh aku likun ari panjuk ti udah ditan orang kena sida nyintak aku. Laban aku ngenduh ba Nuan, aku nyerahka diri ngagai jari Nuan. Nuan udah nebus aku, O Tuhan, laban Nuan endang Yahweh ti tetap ati. Mulia ka Apai, ka Anak, ke Roh Kudus, baka mulia Iya kelia ke maya tu, datai ke belama-lama iya. Amin. Bacha ngambi ari satu Peter ba empat ayat 12 sampai abis. Satu Peter ba empat ayat 12 sampai abis. Nat ke pemerinsa nyadi orang Kristian. Pangan ke dikerinduka aku, anang tekenyit ati ke pemerinsa ti balat ninggang kita, kena nguji kita. Utai ti nyadi ba kita nya baka ke nyelai, tang awakka kita rami gaga ati laban kita sama enggau nat ke pemerinsa Kristus. Ngambika kita tau mega manjung gaga ati sereta lantang lebuh mulia Iya dipandangka. Enti kita dikeleseka orang ketegal nama Kristus, kita bulih berekat, laban Roh Mulia enggau Roh Yahweh bisi enggau kita. Tang enti kita kena perinsa, awakka kita ukai diperinsa ketegal kita udah munuh orang, tauka udah enchuri, tauka udah ngereja penyalah, tauka udah tuyu macha orang. Tang enti kita kena perinsa ketegal kita nya orang Kristian, anang malu ke nya. Tang beri puji ngagai Yahweh laban kita nyandang nama Kristus. Laban maya udah datai alai raban ruang bilik Yahweh empu deka belabuh diakim. Enti pengawa ngakim nya berengkah ba kita, nama ke penyadi orang ke enda ngasika Berita Manah Yahweh? Lalu, enti orang ke lurus nya deka enda ulih diselamatka, nama penyadi orang ke bedosa enggau orang ke enda arapka Yahweh? Nya alai, awakka orang ke kena perinsa ari peneka Yahweh nyerahka diri ngagai Yahweh ke tetap ati lalu awakka sida majak ngereja kereja ti badas. Tu jaku Tuhan. Selamat pagi menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Selamat betemu baru dalam pemakai kitai orang Kristian iya nya jaku kongsi baka ke pagi tu. Sebedau kitai ninga ka jaku kongsi, aram kitai sama ngeremika diri ba mua Tuhan. Diau ne jenuh enda lama, kitai minta Tuhan ti mantu kitai dalam semua hal. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami dari serega, kami terima kasih ke pemanah nuan. Oh Tuhan, kami deka ninga ke jaku nuan ke uh, pagi tu. Baka nya mega aku ti dikena nuan ngenataika jaku nuan beri penemu beri pengelandik Tuhan ti datai ari nuan awakka jaku ti dikenatai aku tu iya nya aku bejaku tentang agenda nuan ukai agenda aku. Tuhan nyerah mega bala pendengar ti enggau kami besembayang ka pagi tu awakka Roh Kudus nuan ti ngiring kami bejaku enggau kami ngenataika nya nerangka nya enggau terang seterang-terang iya ngagai setiap iku kami. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Menyadi terindu dalam Yesus Kristus. Kitai nemu orang ti pemain bol bol nemu legenda legenda bola sepak sezaman sida iya. Di era sida iya. Ya. Ba era 80-an, 70-an, 90-an, 60-an. Ya. Kita nemu, sida nemu siapa pemain-pemain bola ti bisi dipadah aku ba slide tu. Pia mega kitai ba orang Sarawak malah ari mit nyentuk ke tuai ngelala ti sebut Penaren Panalela Reno inya penerejun negara kitai ratu terjun menua kitai ari Sarawak. Ya. Nah, nyadi orang ti sida tu bulih kejayaan ukai sekelip mata. Ukai setahun, dua tahun. Sida iya training sampai 10 tahun training. Sida iya baru bulih kejayaan ti manah ti ti menghasil kejayaan. Lalu dalam training nya sida iya bisi disiplin ti chukup treat ya. Lalu training sida iya ti kitai meda training main bol tu ukai nyamai. Nya alai deka bulih kejayaan nya mesti bisi pemedis. Ku orang no pain no gain. Ya dalam kitai ti meda orang ti legenda legenda ti dipeda kitai, kitai deka ngikut sida iya, nitih sida iya. Kitai muji sida iya lalu kitai deka nitih langkah sida iya. Tang menyadi kitai setakat muji, setakat sebagai idola tang kitai tusah deka nitihka laban deka bulih kejayaan nya ukai utai ti senang. Iya memerlukan komitmen lalu memerlukan pemerinsa, pemedis. Jadi menyadi ti rindu dalam Yesus Kristus. Nya utai ti ke disebut aku tang ukai aku nyebut ke pemain bol, ukai aku bejaku tentang perenang tang baka ni sida iya bulih utai nya lalu baka nya mega kitai. Kitai selalu nyebut aku deka aku mau seperti Yesus. Munyi ti jaku kongsi rambai jaku kongsi ku uhh baka pagi tu iya nya sebaka enggau Kristus. Sebaka enggau Kristus diambi ari satu Peter bab empat ayat 12 ngagai 19. Alai kitai deka kitai selalu nyebut deka sebaka Kristus. Apakah kitai udah ninga ke jaku kongsi tu kitai deka sebaka enggau Kristus ka kitai. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus, Peter dalam dalam Peter tu Peter bejaku ke pemerinsa. Dalam bup Peter tu eh, dalam surat Peter tu surat Peter tu bejaku tentang pemerinsa. Ya, jaku tentang pemerinsa. Lalu menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus, lalu pikir kitai orang Kristian mega Lebuh kitai bepikir, kitai orang Kristian iya nya seruran mujur. Nya runding kitai. Kitai deka mujur dalam semua utai. Nya runding kitai ka masuk Kristian. Nyadi nya salah. Nya ulih dikumbai kitai. Injil Kemakmuran ataupun Prosperity Gospel. Amat bahaya tu nyadi. Laban ti kitai madah kitai orang Kristian, kitai mesti bejaya, orang Kristian mesti nadai bepenyakit, orang Kristian nyadi kepala aja, orang Kristian nyadi nyadi ketuai. Lalu orang Kristian mesti kaya. Orang Kristian mesti pandai. Nyadi tu prosperity gospel perlu dikejauhka, perlu ditolak. Laban sebagai orang Kristian, Peter bejaku ngajar kitai iya nya kitai mesti patut merinsa. Jesus madah empu empu mega madah ngagai kitai. Enti nuan deka nitihka Aku, enti nuan deka nitihka Kristus, san regang. Laban ngesan regang tu ukai kereja ti senang. Lalu deny semua pengingin dunia nuan. Nyu tu penusah iya menyadi sebagai orang Kristian. Nya alai sebagai orang Kristian anang mikir untuk kejayaan, ukai mikir untuk kemewahan, ukai mikir untuk pengaya, ukai mikir untuk nuan uhh bepengerai. Tang lebih besai ari nya. Nya ba ayat uhh bab bab ti uhh bab 4 tu Peter agi bejaku tentang. Pemerinsa. Ya. Tetapi konteks iya ba bab ba bab satu. Ya. Ba bab satu ayat 6 Peter madah ngagai kitai pasal pemerinsa sereta mayuh macham penguji sebagai orang Kristian. Anang ngumbai kitai nadai nerima nadai nadai ngasaika pemerinsa. Tang kitai deka ngasaika pemerinsa lalu mayuh penguji deka nuntung kitai. Ari tek tu mega, ari tek tu mega aku deka magi tiga poin ya. Tiga poin lalu kitai deka nemu nama ajar Peter sereta peransang Peter ngagai orang ke orang Judah ti diau ngachir ba menua Asia Minor. Lalu ajar tu mega dituju ngagai nuan enggau aku tentang pemerinsa dalam nitihka Kristus. Poin ti kedua iya nya pemerinsa nya norma orang Kristian ba ayat 12 ngagai 13. Menyadi, pemerinsa ukai norma baru tang norma nang udah kebiasaan nyadi orang Kristian. Pemerinsa. Nah ba Peter ba tu Peter nulis ba ayat 12 ku iya, Pangan ti kerinduka aku anang tekenyit ati ke pemerinsa ti balat ninggal kita, kena nguji kita. Utai ti nyadi ba kita nya baka ke nyelai. Nah Peter enggau terubah iya Peter madah ngagai ngagai orang Judah enggau jaku sebut iya, enggau sebut iya jaku penyiru iya. Penyiru Peter ngagai orang ke kena perinsa ti diau ngachir ba Asia Minor, ku iya pangan ti dikerinduka aku. Mandangka ati Peter ti penuh enggau pengasih sereta penyiru lebuh meda orang ke pechaya kena perinsa sereta diuji. Taja pun Peter nemu pemerinsa nya bisi. Taja pun Peter nemu penguji tetap bisi, tetap ninggal. Taja pun nya sementara aja, tang Peter madah enggau penyiru menyadi ti kerinduka aku. Jaku penyiru Peter tu ngambika penelap, penyelap, nyelapka ati sida ti uhh sida ti kena perinsa. Jaku penyiru Peter tu kena ngam uhh Peter meri diri dalam kondasi sida iya lebih jaku orang ditu masuk kasut uhh kasut sida iya sama enggau sida iya. Awakka bisi konteks dalam uhh rohani Peter madah menyadi ti dikerindu aku. Lalu Peter nyebut tu sebedau iya madah utai ti deka dipadah iya ti berat ti dipadah iya. Iya, ti utai ti berat deka ditusui iya, utai ti utai ti enda ulih diterima orang. Peter masuk kediri ngagai sida iya menyadi ti dikerinduka aku. Nya chara Peter, nya chara orang Kristian. Lebih kurang ngambi ati masuk dalam ati sida ngasaika apa utai dirasaika sida iya nanggung apa utai ti pemerat ti ditanggung sida iya diau enggau orang ti merinsa ngasai nya kebuah iya nyebut pangan ti dikerinduka aku. Nah. Pemerinsa, Pemerinsa ti dekatka utai ke dipadah Peter tu tentang pemerinsa. Peter deka madahka tentang pemerinsa. Terubah iya ngambi ngambi ati ke orang menyejukka ati orang laban utai ti dipadah iya tu utai ti berat. Iya nya iya madah anang tekanyit ati ke pemerinsa ti balat ninggang kita. Nah, kena nguji kita. Peter madahka Peter madahka tidak mustahil ya, tidak mustahil ha, kita deka diperinsa ya. Ti dalam jaku orang putih ya, jaku orang putih uh, NAV ditu iya nya eh, ESV iya nya do not be surprised at the fiery trial atau nya atau tu to burn when it's come upon you to test you. Nyadi terkerindu dalam Yesus Kristus. Peter madah, okay, anang tekanyit kita. Kita deka pemerinsa ti balat. Dalam bahasa Iban nya balat, tang dalam bahasa bahasa Inggeris nya fiery trial. Reti nya tauka to burn, ditunu. Bisi utai dua utai ti dikejaku Peter tu, ya. Nadai mustahil iya ngena ditunu tu metafor, metafor tentang orang penguji, tentang metafor penguji dalam bab satu. Ti kitai meda bab satu ayat tujuh, ya. Bab satu ayat tujuh tu sebagai metafor, metafor, ya. Iya nya ngambika pengamat pengarap kita ti berega agi ari emas ti diuji ngena api tu metafor ti dipadah madahka Peter ya, tentang penguji. Tang menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus, enda mustahil mega orang ti orang ti percaya diuji, ditunu, ditunu nitihka utai ti udah amat-amat nyadi. Iya nya lebuh Kaisar Nero ti nunu orang Kristian. Ti nunu orang Kristian. Lalu maya nya orang Kristian chukup diperinsa. Chukup diperinsa. Lalu utai tu amat udah nyadi. Peter madah ngagai sida iya tau dalam jaku lain Peter Peter bejaku nadai mustahil utai ti pemerinsa madu berat berat deka nyadi ngagai kita. Baka orang Kristian ti dikereja orang Rome ditunu lalu pia mega ukai semina ditunu sida iya tu nyadi chulup. Nemu kitai nama chulup nya? Api. Mensia jadi chulup api dikereja Kaisar Nero tu. Nyadika chulup, nyadika penampak, nyadika lampu jalai raya lebuh malam hari. Tu pemerinsa iya, ku Peter madah. Kita nadai mustahil orang Kristian deka nyadi utai ti baka tu. Nah, menyadi, utai tu udah nyadi lalu deka nyadi mega ngagai orang Kristian ti arap ba Asia Minor. Lalu Peter madah ku iya, lalu Peter madah seterus iya, utai nya nyadi ba kita baka ke nyelai. Ya. Bagi orang Kristian ti pechaya, orang Kristian ti rinduka gospel uhh uhh prosperity gospel, Injil kemakmuran tu nyelai tak mungkin. Mayuh kitai orang nyebut tak mungkin. Tang ku Peter madah tu enda nyelai. Bagi kita baka utai tu nyelai. Kati enda nyelai ku sida iya ngagai orang ti pechaya. Dalam jaku lain Peter Peter madahka utai ti nyadi tu baka ke Tuhan enda berkuasa nagang orang Kristian kena pemerinsa. Tang Tuhan ngemendarka orang Kristian nyadi. Mayuh kitai mega tekenyit ninga orang Kristian ditunu iya. Bala pastor dibunuh, disembelih, dibum. Nyadi Peter madah utai tu enda nyelai. Enda nyelai. Tuhan membenar utai tu nyadi. Nyadi ti rindu dalam Yesus Kristus, Tuhan ngemendarka penguji nuntung orang Kristian. Tuhan enda nguji, Tuhan enda nguji tang Iya ngemendarka penusah penguji nuntung orang Kristian. Lalu kitai meda mayuh dalam Bup Kudus kitai, dalam Penyanggup Lama kitai meda. Dalam Penyanggup Baru mega kitai meda. Dalam Penyanggup Lama chuntoh ti paling besai peda kitai Job. Alai Tuhan ngemendarka Job diuji Setan. Alai Job uhh alai kaban kawan kaban-kaban Job pangan Job madah beli nuan tu Job nama kebuah nuan enda nyangkal Tuhan. Beli nuan tu nadai Tuhan enti Tuhan bisi Tuhan enda ngela nuan baka tu ku menyadi uhh pangan iya. Nama te ti padah Job kita tu beli. Apakah kita ngumbai aku tu bisi dosa ketegal nya Tuhan ngukum aku? Enda. Tuhan memenarka aku dichuba. Tuhan deka meda pengarap aku. Kitai nemu abis binatang, abis anak enggau bini Job mati. Tang Job tetap beteguh ngagai Tuhan. Laban iya nemu Tuhan enda nguji iya. Tang Tuhan ngemendar iya diuji. Lebuh orang Kristen diperinsa kena nguji pengarap Peter tetap meri peransang. Meransang orang Kristian ngenatka pemerinsa baka Kristus ti udah merinsa. Saup enggau pemerinsa Kristus munyi ti dalam ayat 13 ti nyebut. Tang awakka kita rami gaga ati laban kita sama enggau natka pemerintah pemerinsa Kristus. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus, dalam penebusan kitai ari dosa, Jesus ngenatka pemerinsa. Nya ngambarka berapa serius iya dosa nya. Berapa serius iya dosa nya datai ke uh, perlu tumpah darah kena nebus dosa. Tang Peter tetap meri peransang pengadang ngagai kitai. Awakka orang ti arap ti ngachir ba menua Asia Minor nya nemu pemerinsa ti ditapi sida laban pemerinsa ti lebih ari nya udah diasai, udah ditanggung Kristus. Ditu Peter meri madah, meri gambaran berapa besai nya, berapa untung iya kita kena perinsa la ketegal pengarap kita. Kita udah begulai saum sama enggau Kristus ngenatka pemerinsa. Nya alai menyadi ari jaku tu ari poin tu nama utai ti dipadah Peter, nama ti diajar Peter ngagai kitai. Keterubah, Peter ngajar awakka orang Kristian ti bendar ngena jaku ti siru ngagai orang bukai. Puji Tuhan kitai orang Kristian, orang Iban bisi jaku ti siru. Ya, jaku ti manah, adat ti manah. Ya, adat ti manah. Kitai ngangau pangan diri menyadi. Kitai ngangau pangan diri apai. Orang ti tuai ari kitai, kitai nyebut apai. Taja pun kitai enda ngelala nadai perhubungan apai kitai tapi kitai nyebut iya apai, indai, aki ini. Nya Peter ngajar kitai. Dalam orang ti tusah kitai perlu ngena jaku siru ngagai orang. Kedua, Peter mega ngajar kitai orang Kristian anang tekenyit lebuh penusah nuntung kitai. Nyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Anang tekenyit utai ti nyadi ba menua kitai. Ukai covid. Covid tu semua orang ngasai. Tang anang tekenyit utai ti nyadi ba menua kitai ari kitai orang Kristian. Diperinsa, ditekan dalam semua sudut. Kitai enda meda, kitai enda nemu enti kitai nadai nadai bepenemu dalam enti kitai nadai Roh Kudus. Tang kitai nemu. Sampai kitai enda diasuh nyebut jaku Allah Taala. Utai ti lebih berat agi tu Bup Kudus kitai diban. Disekat. Nah. Lalu utai ti besai mega kitai enda ulih ngenataika jaku Injil ngagai bangsa siti nya laban kitai udah disekat oleh undang-undang. Nah, ketiga, Peter ngajar kitai orang Kristian ukai semina sabar tang mega gaga lebuh nerima pemerinsa. Kitai gaga lebuh Bup Kudus kitai di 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 uh, di ban kitai perlu gaga. Nama kebuah kitai gaga? Awakka orang meda nama bu kebuah Bup Kudus nya di ditagang. Awakka orang mansik dalam Bup Kudus, mansik utai ti dalam nya. Pia mega, kitai perlu gaga lebuh jaku Allah ditagang. Nama kebuah? Awakka orang nemu. Awakka orang ngiga mansik nya dalam Bup Kudus. Apakah jaku Allah Taala nya? Bisi apakah perbezaan Allah Taala ti disembah kitai orang Kristian enggau Allah Taala ti disembah orang ukai Kristian? Apakah perbezaan Allah Taala ti disembah orang Yahweh ti disembah orang Kristian enggau Allah ti disembah pengarap bukai? Kitai perlu gaga menyadi dalam hal dalam hal tiga utai ti perlu diajar Peter ngagai kitai dalam poin ti keterubah tu. Poin ti kitai ti kedua, Peter bejak ngelalau kitai orang Kristian. Kitai ukai semina diperinsa ngena penguji ti berat tang mega kitai diperinsa ngena jaku petenah jaku kelese munyi ti di ayat 14 munyi tu. Enti kita dikeleseka orang ketegal nama Kristus, kita bulih berekat laban Roh mulia enggau Roh Tuhan bisi enggau kita. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus ukai semina penguji ataupun pemerinsa ti besai tang kitai deka mega dikena dikelese, difitnah, eh difitnah atau dipetenahka orang laban nama Kristus, ketegal ke nama Kristus. Jadi Peter madah pemerinsa baka nya deka nuntung kitai. Pemerinsa ti baka nya deka ninggang kitai. Dalam hal tu Peter meri pengadang ngagai kitai, be prepare. Awakka ngambika kitai terus gaga laban sida deka bulih berekat laban orang ti dalam pemerinsa nya dikelese ketegal nama Tuhan Yesus, dipetenah ketegal nama Yesus Kristus. deka bulih berekat laban Roh Tuhan bisi enggau sida ti ngering sida, meri sida pengering sereta penemu. Menyadi iya, orang Kristian ukai semina uhh uhh diperinsa secara fizikal tang orang Kristian mega diperinsa ngena fitnah ataupun kelese. Nya alai Peter meri jaku tangkan ngagai ba ayat ba ayat 15 ngagai kitai. Jaku tangkan iya ngagai kitai ba ayat 15. Iya nya, ku iya ba ayat 15, tang enti kita kena perinsa, awakka kita ukai diperinsa ketegal munuh, ketegal enchuri, ketegal ngereja penyalah tauka ngachau orang. Peter agi meri kitai orang ba uhh Asia Minor nya madah ti kita kena perinsa ketegal kita ngena dikeleseka si orang ngena fitnah orang dihukum ketegal kebenaran difinah orang enda ngawa. Manah agi kita diperinsa laban kebenaran. Anang aja kita diperinsa ketegal kita ngereja utai ti bertentangan enggau peneka Tuhan. Iya nya membunuh, enchuri, ngereja penyalah tauka ngachau orang. Peter meri peransang ngagai orang ba Asia Minor nya. Taja pun kita diperinsa tang kita diperinsa ukai ketegal kita ngereja penyalah. Nah, nama apa apa ajaran Peter ngagai kitai dalam hal tu? Nama ajaran Peter ngagai kitai? Tu ajar Peter ngagai kitai. Terubah iya nya dunya endang nulak kebenaran. Semua jaku petenah kelese ngeleseka Jesus tetap nyadi. Stand by, ku Peter. Utai tu deka nyadi. Nadai ngawa. Sida iya mefitnah tentang kebenaran, sida iya nolak kebenaran nadai ngachau. Tu ajaran ngagai kitai mega. Orang ba dunya tu enggai meda pemendar. Kitai meda situasi politik kitai. Situasi politik kitai enggai meda pemendar, enggai ninga utai ti bendar. Enggai ninga ti bendar. Laban bagi sida iya pemendar nya ngerosak sida iya. Ngerosak kejahatan sida, ngerosak penyai sida iya. Nya alai kitai meda dalam kabinet terus terang ku madah kita bisi kita meda orang Kristian dau dia ti berani bejaku tentang kebenaran. Nadai. Orang ti dau dia semua nya rindu ke penyai magang. Ya. Nyadi dunia nolak kebenaran di mata kitai empu ti nya nyadi dunya nolak kebenaran. Pia mega Peter ngajar kitai orang ke bisi Roh Kudus enda ngasaika pemerinsa taja pun napi pemerinsa ti besai. Lebih kurang jaku kitai kemaya hari nadai dalek, nadai peduli utai pemerinsa. Tang sida ti bisi Roh Kudus, orang ti bisi Roh Kudus ngasaika perinsa nya siti ari uhh pemujur ari siti ari pengaga ari siti ari uhh utai ti diasaika nya utai ti uhh meri penguntung ngagai sida iya laban sida iya nemu. Sida iya saum enggau Kristus, ngasaika pemerinsa Kristus lebuh sida iya diperinsa. Ketiga, lebuh orang ti enda pechaya ngeleseka nama Kristus, Roh Kudus dimuliaka. Ya, tu amat nyadi menyadi. Lebuh orang ngeleseka nama Kristus, Roh Kudus bekereja. Kitai meda utai tu nyadi. Lebih agi kitai meda ba Indonesia. Ba Indonesia alai orang ngeleseka Kristus. Makin orang ngeleseka Jesus Kristus makin orang ba Indonesia nerima Kristus sebagai Tuhan enggau Jurau Selamat sida iya. Nyadi tu poin ti kedua. Poin ti ketiga laban macham-macham penguji deka datai nya kebuah Peter ngasuh sida ti kena perinsa ti ngachir ba Asia Minor nya nyikap nyediaka diri besedia enggau utai ti deka nuntung sida iya ba poin ti ketiga iya nya nyikap diri ba ayat 17 ngagai 18. Ba ayat 17 enggau 18, laban maya udah datai alai raban ruang bilik Yahweh empu deka diakim enti pengawa pengakim nya berengkah ba kita, nama ke penyadi orang ke enda ngasika Berita Manah Tuhan. Peter madahka timpuh udah datai. Timpuh udah datai alai ruang bilik Yahweh empu deka belabuh diakim. Nya tadi Peter madah ba atas anang tekenyit, anang utai tu enda nyelai laban menyadi ti kerindu dalam Kristus. Ari kelia nyentuk ke maya diatu chara Tuhan ngintu anembiak Iya, iya nya enggau ngenataika penusah, ngelakka penusah ti berat nuntung anembiak Iya. Tu nyadi kitai meda berapa kali hukuman-hukuman ti udah diberi Tuhan Tuhan ngagai orang Israel. Kena sida kena Tuhan mendisiplinka orang Israel. Iya berengkah mendisiplinka orang Israel nengah ruang bilik sida empu. Orang ruang bilik orang ti pechaya. Kitai meda munyi ti sebut aku tadi nengah ruang bilik Job terang-terang Tuhan membenarkan ngemendarka penguji nya datai. Tu mega madahka warning ya. Warning ngagai orang ti percaya utai tu deka nyadi. Tang warning lebih berat agi dituju ngagai orang ti enda ngasika berita manah Tuhan. Ti munyi dalam ayat 14 eh 18 enti orang ke lurus nyau deka enda ulih diselamat. Nama ke puh nyadi orang ke bedosa enggau orang ke enda arapka Tuhan. Menyadi dikerindu dalam Yesus Kristus. Apa deka nyadi ngagai orang ti enda ngasika Tuhan? Enti penghakiman nya, disiplin nya udah diberi ngagai orang ti percaya. Apakah lagi orang ti enda percaya. Orang ti percaya dihakim lebuh sida iya ba dunya tu sementara sida iya ba dunya tu lebuh fizikal sida iya. Pemerinsa sida iya ba dunya. Tang ba pengujung iya meri sida orang ti pechaya ti datai ngagai adan sida iya deka beroleh kemenangan. Pia mega nama ti nyadi ngagai sebalik nya orang ti enda pechaya. Nyadi orang ti enda pechaya dinga tu. Tu tebalik ngagai orang ti pechaya. Orang ti enda pechaya deka nerima hukuman. Ukai semina tubuh tang mega roh sida iya lebuh maya pengujung dunya ila. Alai tubuh sida iya dalam uhh dalam dalam masuk dalam api ti enda nemu padam enggau roh sida iya sekali begerit meli ngasaika pemedis nya nyadi. Tapi Tuhan udah madah diatu. Peter udah ngelalauka kitai diatu. Nya alai menyadi nama utai diajar Peter ke kitai nengah jaku tu. Ajar Peter. Orang ti pechaya deka ngasaika pemerinsa, tang nya semina merinsa tubuh. Tang orang ke ti enda pechaya sereta enda ngasika Berita Manah sida deka nerima ukum ti belama iya. Iya lebuh maya pengakim penghakiman pengujung ila. Nyadi Apa kitai sanggup nerima pemerinsa kena kebenaran dari maya tu ataupun kitai enggai nerima kebenaran enggai nerima Tuhan tang kitai bulih penghukuman ti deka datai jemah ila. Nya pulai ngagai kitai empu. Nya poin ti ketiga enggau poin last kitai. Lalu sebagai aplikasi iya. Sebagai aplikasi iya nya ayat 19. Peter meransang kitai meri jaku semangat ngagai kitai ngajar kitai ku iya. Nya alai awakka orang ke kena perinsa. Ari peneka Tuhan. Ya, ingat ari peneka Tuhan. Ukai meri diri diperinsa. Ya, bisi orang meri diri diperinsa. Ya. Tu ari peneka Tuhan. Nyerahka diri ngagai Tuhan ke tetap ati lalu awakka sida majak ngereja pengawa ti badas. Tuhan Peter ngajar kitai madah ngagai kitai. Pemerinsa ti peneka Tuhan nyadi ngagai kitai. Awakka kitai nyerah diri enggau nya enggau gagit ati, enggau ransing ati agi nyerah diri ngagai Tuhan. Lalu awakka kitai majak ngereja kereja ti badas, kereja ti bendar. Nyadi tu peransang Peter ngagai kitai. Tu mega peransang kita ngagai nuan menyadi. Ti nuan udah ngelala Tuhan Yesus Kristus, ti udah ngaku Tuhan Yesus Kristus, anang mantul ketegal pemerinsa. Tuhan enda nguji kitai tang Iya memendar kitai ngelak kitai kena uji. Laban lebuh kitai kena penguji kena pemerinsa, dia Tuhan deka meda. Tuhan deka meda kebenaran pengarap kitai. Nya alai nyadi aram kitai ukai semina meri tubuh kitai tang nyerahka roh kitai, jiwa kitai ngagai Tuhan. Serah ngagai Tuhan. Baka ni kitai ka nyerah tu ngagai Tuhan? Baka ni kitai deka nyerah ngagai Tuhan? Selalu kitai meda. Baka ni aku deka nyerah aku tu ngagai Tuhan? Nyadi satu. Besampi selalu besampi ngagai Tuhan. Bisi kaul ti baik enggau Tuhan. Kedua, bacha Bup Kudus. Bejaku enggau Tuhan. Lalu ketiga, ninga pesan Tuhan. Ninga ka enggau Tuhan. Ninting hari Tuhan berandau kitai. Ninting hari Roh Kudus bejaku enggau kitai. Tang kitai selalu nulak Roh Kudus. Roh Kudus selalu madah, Anang mabuk. Agi nuan ke mabuk. Roh Kudus, Anang nginsap. Agi ga nuan ke nginsap. Anang bebula. Agi nuan ka bula. Reti nya nuan bedau nyerahka roh jiwa nuan ngagai Tuhan. Nya alai ingat pemerinsa nya mai kitai ngagai kebenaran ti tuchi. Pemerinsa ti dibagi Tuhan mai kitai meri ngagai kebenaran ti bendar. Merinsa menyadi ninga rukuk merinsa. Aku ngasai ninga rukuk merinsa. Merinsa menyadi nuan ninga pemabuk. Aku ngasai amai merinsa. Merinsa menyadi kitai ninggalka meli nombor nombor rekor. Aku ngasai merinsa ninggalka semua utai nya. Nya alai Tuhan madah. Nya penguji ti mimit aja. Merinsa ti mit aja. Bedau agi kena seksa. Nya alai kitai patut nyerah diri ngagai Tuhan. Jiwa roh kitai ngagai Tuhan. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami ti di serega. Tuhan Awakka kami nyerahka tubuh enggau roh kami tu semina ngagai Nuan. Lalu Roh Kudus iring kami semampai betelai ngagai kami, sampai bejaku semampai bejaku ngagai kami utai ti peneka Nuan. Awakka kami ngereja utai ti peneka Nuan ukai nitihka peneka kami. Terima kasih Tuhan iring kami dalam pengarap kami. Sementara kami nganti penatai Tuhan Yesus ke ti kedua kali, awak kami tetiap hari pengarap kami makin kering sekering lalu kami deka sebaka enggau Kristus. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Kami arapka Tuhan ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Kuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mulia Iya kelia. Tuhan ti ari Tuhan, Penampak ti ari Penampak, Petara bendar tauka ari Petara bendar, iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai, ulih iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, iya diadaka Maria Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai iya diregang diletak Pontius Pilatus, iya merinsa mati lalu dikubur. Hari ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari mua kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampa ti agi idup enggau tudah mati, lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, ti datai ari Apai enggau Anak, ari Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus ti kelika, ti bepun ari sida rasul, Kami ngaku siti betiza ke dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya deka datai. Amen. Shalom selamat pagi selamat hari minggu aram kitai sama besampi aku ngulu ke kitai sampi pinta pagi tu. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu lalu meri terima kasih ke semua pemanah Tuhan ba kitai. Puji enggau terima kasih ngagai nuan siku aja Tuhan laban ulih pengasih nuan kami agi diberi nuan seput ti baru tiap hari nyentuk ke sehari tu. Terima kasih ke berekat nuan ngagai kami seminggu tu ti udah. Terima kasih Tuhan sekali agi kami ulih besembiang secara online. Laban kami enda ulih begempuru ba rumah gerija Nuan. Kami nemu, tubuh kami tu meh rumah gerija Nuan, lalu nadai orang tau ngerusak semengat kami ti deka muji sereta nyembah Nuan, Tuhan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Terima kasih ke jaku kunsi Nuan ti udah dibai pesuruh Nuan Reverend John Layang tadi. Awak ke pengidup sereta pendiau kami sebaka enggau Jesus, lalu kami nemu Roh Roh Yahweh bisi enggau kami, nya alai pengadang seruran bisi ba kami ti arap. Beri kami ati ti liat sereta sabar, awakka taja kami diperinsa sereta dikelese ngena chara ti enda dipeda. Pengarap kami tetap teguh, tetap tegap sereta nyerahka diri ngagai Nuan siku aja. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kami besampi ke bala bishop ba Province of Southeast Asia, kami besampi ke Archbishop Datuk Melta G. Kitayes, Bishop of West Malaysia, Most Reverend Doktor Stephen Abarau, Bishop of Sarawak and Brunei, The Right Reverend Donald Jude. Awakka sida tu nyadi ketuai ti ngemataka pengawa eklisia sereta meransang bala ti gawa ba baruh sida kelebih agi bala paderi ngena ajar ti betul ti dikena ngemesaika sereta ngemeritaka Berita Manah. Ba gerija kami Saint Mary, kami agi besampika Dean Andrew Chia, Reverend John Layang, Reverend Eben sereta bala pastoral bukai. Awakka berekat Yahweh sereta pengerai meruan enggau semua bala pesuruh tu. Berekat mega ke ruang bilik sida ti nyukung sida ari belakang. Besampi mega ke bala Larry De sereta family sida iya, Larry De Numpat, Larry De Clement, Larry De Belula, Larry De Idi sereta bala ketuai bukai ti mantu Reverend John Melo raban Iban ukai semina ba Lembah Kelang tang ba area bukai mega. Kami besampi ke ministri-ministri mit baruh ministri Iban tu. Gerempung lelaki, gerempung indu, sekula minggu, ministri muzik, tim multimedia sereta bala ti meri diri dalam pelayanan nuan. Taja pan mayuh pengawa secara fizikal enda ulih digaga sekumbang kami ti dituntung pandemik tu, kami besampi awakka kami diberi nuan pengeliat ati sereta tegut dalam pengarap lalu ngena teknologi ti diberi nuan tu ngena chara online kena kami bekereja sereta besampi ngagai pangan diri. Kami agi besampika bala raban ba pampang gerija kami, Gerija Ascended Christ Church Jalan Pahang enggau Mentakab Anglican Centre, awakka raban kami ditu terus diberkati nuan sereta tetap ngembuan ati teransing selalu deka besemak enggau nuan. Kami mega besampi ke gerija bukai ti bisi sama enggau kami begempuru besembiang chara online pagi tu, Gereja Saint Peter Kulai, Gereja Saint David Sungai Udang Melaka, Saint Joseph Kemaman, New Life Centre Arau, Gereja di Port Dickson sereta bala raban alumni Saint Mary baikka di Malaya tu tauka di Sarawak. Awakka bala gereja kami tu tetap diintu nuan lalu ulih mai berita manah ngagai orang ti bedau ngelala penampak Kristus. Tuhan ulih pengasih nuan. Ba menua kami Malaysia tu kami besampi awakka nuan champur tangan dalam krisis politik ti majak charut diatu. Awakka nuan meri penemu ti manah ngagai Yang di-Pertuan Agong kena iya napi penanggul politik ti berebutka kuasa sapa ti ka megai perintah, sapa ti ka nyadi Perdana Menteri. Kami besampi awakka bala raban politik tu enda berundingka penuduk sereta penguntung diri empu tang berundingka rayat ke benung tasah diatu ketegal penyakit covid 19. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga ke sada kami Tuhan, menua kami tu benung sakit. Kami minta enggau baruh ati munaska igi penyakit covid 19. Ti majak ngelekai diatu kelebih agi varian-varian baru ti datai, varian Delta, varian Lambda. Lalu kes positif ba Malaysia diatu nyau manggai ngagai 20,000 lebih. Nya alai kami besampi kelimpah ti ngasuh rayat ngasika atur ke udah ditetapka, perintah mega patut berundingka chara ti engkeman agi Awak ke ulih ngalahka sereta mutuska pengelekai agi virus tu. Lalu awak ke ukum ti terit agi diberi ngagai rayat tauka kompeni ti ngelanggar SOP. Tuhan, kami mega minta nuan ngelindung ngayung semua sida lutur indu misi, sida ti gawa ba baris mua, volunteer ba PPV. Intu sida dalam sida napi sereta ngubat pesakit Covid tu Tuhan. Kami mega besampi awakka menua Malaysia tu jampat datai ba tikas herd immunity ari pemujur pengawa meri vaksin ngagai rayat ti patut nerima vaksin. Tuhan ulih pengasih nuan. Kami mega nyerah kemaya tu raban kami ti kena tuntung penusah maya pandemik tu lenyau penatai pemisi dibuai kereja nadai alai diau. Minta nuan meri sida pengeliat ati. Nuan meri sida jalai baka ni chara ngelempungka penusah tu. Awakka sida tetap tegap dalam pengarap lalu bepanggai ngagai Nuan siku aja. Kami nyerahka anak-anak kami ti benung besekula ngena chara PDPR. Beri ati ti liat ngagai bala pengajar sereta apai indai. Berekatka anak-anak kami, Tuhan. Taja pan enda betemu enggau pengajar sechara fizikal, beri sida pemandai sereta ati ti ransing deka belajar taja pan ngena chara online. Tuhan ulih pengasih nuan. Tuhan Apai ti Madu Bekuasa ti udah besemaya ningaka semua sampi ti nyampi nelah nama Anak Nuan Jesus Kristus. Kelantang lalu geraika sida ti nat ke penyakit ba tubuh ati enggau roh. Kitai sama ingat ba ati diri empu, bala kaban, bala pangan ti bisi sakit baikka di rumah tauka ba sepital. Kelebih agi, maya tu kami besampi ke bala raban gerija ti bisi sakit baikka kena positif Covid 19 tauka sakit ba tubuh ti bukai. Mister Iyo and Josephine Menyanak, Mister Jenggi Linggam, Mister Edmund Junit, Farhan Francis Sebilik, Mister Brandah Sebilik, Mister Robert Sebilik, Mister Gerawat, Miss Cecilia Jonathan, Madam Mau Anak Pendau sereta Mister David Cho. Kitai mega besampi ke ruang bilik Sis Olivia enggau Brother Lian sereta ruang bilik Brother Ngumbang Ugas enggau Madam Simbut ti dalam kategori close contact. Kami nyerahka sida tu ngagai jari Nuan asuh sida gerai nundaka peneka Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kami mega besampi ngagai nuan meri pengelantang sereta pemerindang ati ngagai Madam Sedam, Mister Meramat, Doktor Ashila, Diana, Benedict sereta Entia ti udah ditinggalka indai sereta ini sida niang Madam Merara anak Junong. Tuhan, nuan meri sida pengasih sereta penyinu lalu berekatka sida Madam sebilik, Madam Sedam sebilik. Tuhan ulih pengasih nuan. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Mary ti indai ti nyadi indai gerija kami enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Semua ti arap nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Aram kitai sama macha sembiang penyesal ati. Laban Tuhan rindu kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidup kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap serta nyesal ati lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Tuhan Apai lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua. Tuhan ti Pemadu Kuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, Ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya, kami amat nyesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Yahweh ti Pemadu Bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa, kasihka kitai, Ngampun lalu ngelepaska kitai ari semua dosa kitai. Netap lalu ngintu kitai dalam semua kereja badas, lalu ngintu kitai dalam pengidup ti meruan, oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Sampi udah ngumpul pemeri. Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggi nuan magang. Semua utai datai dari Nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari Nuan, kami ngejuk Nuan. Amin. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji. Lepas ke kami ari penyai, laban Nuan ti bempu perintah, enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Nyadi kitai datai ba pengujung servis kitai ke pagi tu. Terima kasih kita ti udah enggau setia dalam uhh enggau servis dalam ministri Iban Kuala Lumpur lalu uhh meri besai terima kasih ngagai kita ya. Lalu jaku padah kitai ke pagi tu iya nya uhh ngingatka kitai baru tentang pledge enggau uhh Sunday service collection kitai ya. Kita ulih meri nya ngagai uhh ngagai secara online ngena bank kitai lalu madah ngagai treasurer kitai ya. Uh, pia mega uh, uh, kitai bulan 9 tu kitai deka birthday uh, van kitai ya. Birthday van kitai jadi uh, nya mega kena kitai mayar road tax enggau insurance uh, van kitai. Jadi kitai bisi tanggung pengawa uh, tanggungjawab kitai dalam van kitai. Uh, monthly fee kitai kena mayar ga installment monthly installment kitai kena meri mega ngagai gereja eh cathedral kitai eh. Jadi nya tanggungjawab kitai semua. Okey. Lalu um, kena kitai uh, pulai aram kitai nerima sama nerima berkat ti datai ari Tuhan. Yahweh ti kudus ngasuh kitai kering dalam pengarap enggau pengerindu. Ninding kitai ari semua utai lalu ngiring kitai dalam pemendar enggau selamat. Lalu berekat Yahweh ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kitai, meruan enggau kitai beari-ari. Amen. Pulai kitai enggau selamat, rindu lalu betuaika Yahweh dalam nama Kristus. Amen. Aram kitai muji Tuhan enggau lagu. Lebuh aku nyembah Nuan, Roh Nuan bekerja. Lebuh aku muji Nuan, Nuan bediri atas semua puji. Lebuh aku nyembah Nuan, Roh Nuan bekerja. Lebuh aku muji Nuan, Nuan bediri atas semua puji. Ku ngangkat atiku, ku merening pengudus Nuan. Lebuh ku nyembah, ku muji Nuan, ku ngasaika penatai Nuan Tuhan. Lebuh aku nyembah Nuan, Roh Nuan bekerja. Lebuh aku muji Nuan, Nuan bediri atas semua puji.